Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Fro Wou wunns du? An do hunn ech iech e klengen Exercice preparéiert. Hei ass se. Wou wunns du? An lo musse mer richteg ausfëllen, ass et an, a oder zu? Da maachen ech e bësse méi grouss. Sou, nach méi grouss. Voilà. Ech wunnen an Däitschland zu Tréier. An oder a, dat hänkt dovun erof, den n dee ka jo ewechfalen, plus d'Land an zu plus Stad. Dat ass d'Reegel, leider gëtt et déi eng oder aner Ausnam. Da fänke mer mol un. Wou wunns du? An da kucke mer eis hei dat un. Jo, et ass e Land. Ech wunnen an Italien, zu Roum. Ech wunnen a Portugal, zu Lissabon. Elo ass vläicht deen een oder anere vun iech, dee freet, Hey, firwat ass et an Italien, mee a Portugal? Dat ass, well hei en i steet a virum i bleift en n stoen. An hei steet e p a virum p Do fält den N ewech. Da maachen ech dat elo mol esou. Voilà. Si mer méi Länner beienaner. Ech wunnen a Russland, zu Moskau. Ech wunnen an Amerika, zu New York. Ech wunnen an der Belsch, zu Bréissel. A lo ass vläicht deen een oder anere vun iech dobaussen, dee freet sech, Hey, Firwat steet do an der Belsch? Tjo, dat ass eng Ausnam. Dat een oder anert Land brauch en Artikel an d'Belsch huet en Artikel virdrun an deen ass weiblech. Ech wunnen an der Belsch, Positioun Dativ weiblech. Ech wunnen a Spuenien, zu Madrid. Ech wunnen zu Lëtzebuerg, zu Schëffleng. A lo frot der iech, A firwat dat dann? Lëtzebuerg ass dach e Land! Jo, mee mir si ganz bescheiden, mir sinn e ganzt klengt Land. Mir sinn e ganz klengt Land, jo. An dofir, ech wunnen zu Lëtzebuerg. Ech wunnen a Bulgarien, zu Sofia. Ech wunnen an Australien, zu Sydney. Ech wunnen a Frankräich, zu Paräis. Ech wunnen a Brasilien, zu Rio. Ech wunnen an Irland, virum i bleift den n stoen, zu Dublin. Ech wunnen a Schweden, zu Stockholm. Ech wunnen an Däitschland, zu Berlin. Ech wunnen a Polen, virum p fält den n ewech, zu Warschau. Ech wunnen an der Stad um Cents. Jo, an der Stad, dat ass d'Haaptstad Lëtzebuerg. An do soe mir einfach, ech wunnen an der Stad. Mir wëssen dann automatesch, ah, dat ass d'Stad Lëtzebuerg. An et ass net zu Cents, mee um Cents, well dat ass méi héich. Dofir soe mer um Cents. An dann, ech wunnen an der Stad op der Gare, jo, well Gare ass weiblech an do soe mer dann net um Gare, mee op der Gare. Ech wunnen an Tschechien, zu Prag. Ech wunnen an der Mongolei, zu Ulan Bator. An do ass och Mongolei, dat ass eng Ausnam, och do hu mer en Artikel an der Mongolei. Ech wunnen op der Côte d'Ivoire, zu Abidjan, Jo, firwat ass et ech wunnen op der Côte d'Ivoire? Dat ass eben esou. Mir soen net an der Côte d'Ivoire, mir soen op der Côte d'Ivoire. An dann hu mer nach Albanien, dat ass eng Ausnam eben. Ech wunnen an Albanien zu Tirana. An da si mer fäerdeg mam Exercice. Da kucke mer eis d'Léisung un. Déi misst hei ënne riets stoen iergendzwou. Jo, gesitt der, do ass de bloe Knäppchen. A wann ech elo op dee bloe Knäppche klicken, wat geschitt dann? Richteg, da gëtt alles verbessert. Hoffentlech hunn ech net ze vill Feeler gemaach. Ech maachen e bësse méi kleng. Bon, ech kréien net alles ugewisen, well et ass awer eng laang Säit. Bon, ech klicke mol. Een, zwee, dräi. Genial! Alles richteg. Ech hoffen, ech hu kee Feeler gemaach. Wann net, dir kënnt mer dat jo dann och am Commentaire hei ënnendrënner soen. An dat war et och schonn nees. Da ginn ech hannescht an mäin Haaptmenü. Hei sinn ech nees. Voilà. Gesitt der mech? Ja, e bëssen. An da maan ech de Logo aus. Sou. An ech weisen iech nach meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen hei preparéieren. Dat war et och schonn nees. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.